Аԥсны ахьӡ ашьҭыхраҿы шьаҿак ҟаҵоуп ҳәа азуҳәаратә иҟоуп иахьатәи ахҭыс. Октиабр 8 ашьыжь асааҭ 8 рзы ҳреспубликеи Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысит адунеи аконтинентқәа зегьы рҟынтә атуристцәа зҭаз адәыӷба. Ԥсоу иара иазыԥшын аиҳабыра реилазаара атранспорттә усбарҭа аиҳабы Арабисҭан Габлиеи аихамҩатә усбарҭа анапхгаҩы Алхас Бартагааи. Атуристцәа убасгьы дрыцын Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба. Аԥсны аҩныҵҟа адәыӷба раԥхьа иаанҿасит Цандрыԥшь. Араҟа асасцәа ртәылауаҩ шәҟәқәа гәарҭеит ареспублика аҳәаахьчаҩцәа. Анаҩс рымҩа иацырҵон Афон Ҿыц ақалақь ашҟа. Атуристцәа зегьы раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭаауеит. Аха дара уаанӡагьы ираҳахьан ҳреспублика аӡбахә акьыԥхьи ателехәаԥшреи арадиои рыла. Раԥхьатәи игәаанагара иҳәеит Австралиантә иааз атурист. Well, I must admit that I Я ничего не знал, но когда мы уже записались на тур и мы стали смотреть расписание, конечно, страны, которые будем пересекать, границы, которые будем проходить, я увидел, что есть Абхазия, и стал читать, и тогда уже понял, как должно быть здесь красиво, как должно быть хорошо, и мы приехали сюда узнать ещё больше. Анемеццәа ракәзар, атурист иажәақәа рыла Аԥсны аҭоурых иазҿлымҳан. Yes, of course, I knew. Абхазия, это была республика в составе Грузии, потом стала независимой страной. Я никогда здесь не была раньше, и мне очень бы хотелось посетить, и я горю желанием ступить на эту землю. Ари аҩыза атур аиҿкаара мариамызт, уи рџьабаа адуп Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрреи атранспорттә усбарҭеи иара убасгьы Урыстәыла аихамҩақәа реиҳабыреи. Ари раԥхьатәи апроект ауп. Ари апроект ҳаналагоз, Аԥсны аҳәынҭқарра ахагылагьы ҳадгылт. Ишыжәбо еиԥш, алҵшәа иахьа ижәбоит. Аԥснытәи аихамҩа аусбарҭа анапхгара ракәзар адәыӷба иазыԥшын. Уаанӡа еиԥш уажәгьы идрыцқьеит адәыӷба ахьымҩасуаз амҩа аҿықә. Адәыӷба аныҟәцаҩцәа дрыцырҵеит аинструктор. Ҳа ҳтәы инструктор дрыцны, Афонынӡа, Аҟәанӡа дрыцны, нас шьҭахьла Ԥсоунӡа иааигоит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә атуристцәа Аԥсныҟа раара убасгьы рџьабаа адуп Британиа Ду иҟоу аилак ахьтәы шьауардын. Уи анапхгаҩцәа руаӡәык Марина Линке илҳәеит, атуристцәа Аԥсныҟа шәаҳгоит ҳәа анрарҳәа гәахәарала ишрыдыркылаз. Мы не знали, насколько хорошо пойдёт этот тур и будут ли клиенты заинтересованы. Но как только мы сделали рекламу, ну, его только выставили на наш интернет-сайт, буквально через 3 недели тур был полностью продан. Наверное, потому что мы ехали в такие необычные места, куда далеко не все приезжают, особенно из-за границы. Также одной из идей, почему мы хотим делать эти туры в такие места, мы хотели бы помочь людям из-за границы понять, что здесь живут такие же люди, очень гостеприимные, очень открытые. И не надо бояться, и, наверное, не всегда надо слушать прессу нашу за границей. Атуристцәа мҩанызго адәыӷба аиааира ахьӡуп, убригь асимволтә ҵак амоуп. Адәыӷба иацраҳәоуп авагонқәа 14. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.